aji la khobor koi dibo bola ase. Moi lode etu la opor te ja ek dui mana para bishi khobor ahi ase. Aru bi ja ek hapta majo te bi aru bishi ahi ase. Etu ki ase koile, moikhan Nagaland te power department te kam kura khan toh hoile, kunba khan yate OMS jugali, electrical jugali khan toh hoile, electric department te kam kura khan ase, 37 manu nishina, aru drivers khan bi etu department bhitor te no jon nishina. Etu khan toh hoile, etu sal January 17, 2023 te para effect hoina tahan regularize hobole laga toh hoile order ulai na ase. Department phale para etu order ulala tu yate moikhan dikhibole pari ase. Office order number 547, Government of Nagaland, Department of Power, Office of the Engineer in Chief, Nagaland, Kohima para issued kura laga ase. To yate etu khan kinika dukh pai ase, tahan la dukh tu ki ase, etu moi apni ke koi di ase. Bishi bhag majority tu hoile tahan eneka regular hoise koina mon dangor hoina family khan bi pura loina nijor nijor posting te jaise koa ase. Once na etu regular hoise koile, na hoile etu promotion paise koile, posting tu hoile pule hoi thake majority. To enia te tahan bi etia tu regular hoise, poisa bi eneka monthly pabo, eneka mon dangor hoina family khan pura loina eneka nijor nijor posting jate jaise koa ase. Hoile bi etia July ase, 7 moina hoi ase. Etu 7 moina tak bi tahan ek moina laga bi tankha tu hoile pa nai koa ase. Etu nimite bishi tahan dikdar te ase ena koa ase. Family khan ase, aru bachan laga school fee dia bole ase, nijor khabole bi ase, aru iman tankha bishi bi kha bi nahoi tahan tu. Etu eneka 7 moina eneka tankha nadia tu tahan la life bishi dikdar te muk para kobole napare laga tahan dukh pa laga tu khobor moikhan hunibo pari ase. To etu la opor te concern department na hoile government phale para eku official update nai, ki nimite etu deri hoi ase, aru kile tahan iman deri nadina dukh pabole di ase. To ekta rasta tu ki ase koise koile, kiman jun affected hoina ase etu employees khan apni khan sob eki logot mili kena concern department head kuntu logote apni khan jabole lagi ase, tai logote jana hudi sabi kile iman 7 moina tak apni khan ke tankha tu nadina ase. Aru tai para apni khan ke jawab dibo pare nai bole apni khan sit-in protest na hoile peaceful protest kuribole pare ase. Mane shanti laga protest. Etu shanti laga protest hoile apni khan jawab mangi kena moikhan logote jawab dibi, moikhan ke kile tankha nadie. Eneka laga apni khan jawab mangi kena protest kuribole pare ase. Democratic country te, democracy te moikhan laga right tu etu ase, legal fight kuribole tu. Etu nimite apni khan ena kurise koile hi, judi district te para apni khan ke ena rukhai dina rakhe bi hobo pare. To department higher authority punji jabo, Nagaland government para bi jani jabo. Etu piche te hi etu jaldi action lobole bi chances ase. Aru vajai etu ki ase exactly answer tu apni khan logote pai jabo. Etu nimite etu ekta rasta ase, koa tu apni khan ke etu bi koi di ase. Aru concern department khan para bi koa nishina etu kam tu kuribole di ase, poisa nadina kina hobo, poisa tu dibo lage aru kam bi kuribole dibo lage. Aru paper te hi misha mishi namesake para eneka regularize kuri dise koina muk para hi koi kena paper te hi likhi kena poisa nadile etu bi misha ase, matlab nai. Etu nimite tahan ki pabole ase etu tu dibo lage time te. Apni khan social media khan te bishi dikhi thakibo etu la noksa khan tu. Bill Gates tu le humanity against te, dunia manu laga against te, tar para galat kurise, crimes kurise koina arrest kura laga noksa tu le share kura ase. Bandi na rakhela bi, hoile bi etu sob tu le misha ase na ase. Aru Twitter laga malik aru dunia laga sobse dhon manu Elon Musk aru Meta laga CEO Mark Zuckerberg taijon bi etu etia fight khilibole laga challenge kura baji kurina ahi ase. To eneka time te apni khan yate dikhibo pari ase, etu bi AI generated images khan ase ena koa ase. Yate sabi taijon hat thurai baji kurina, aru hosa pale bi taijon eki logo eneka hat thurai baji kurina bera nishina eki logo same jaga te para noksa khicha nishina ase. To ajikali sabi kiman khatara hua ase AI ola piche te. Taijon kitia bi eneka ek bar bi look paisa nai. Eneka aru taijon eki logote eneka hat thurai baji kurina bera laga nai. Hoile bi asol para taijon same jaga te jana photo khicha nishina, hat thurai baji kurina photo khicha nishina dikhibo pari ase. Hoile bi etu sob bi misha ase. AI para ola laga noksa ase ena koa ase. Aji Uttarakhand laga Chamoli district te transformer phutia te aji tu hoile 10 jon manu murishe ena koishe, hoile bi aji sham phale tu 15 manu murishe koa ase. Uttarakhand laga chief minister para mura la khan logote 5 lakh, 5 lakh dibole announce kuri dishe ena koa ase. Rajasthan la ekjon government employee yani government job kura manu para tu hoile tai laga opor laga officer logote hosa tu ki ase, etu hisab te para jawab dia laga internet te manu khan bishi charcha kuri ase aro share kuri ase. Yate ki hoi na ase, tai laga opor laga officer para tu hoile surprise inspection jai na ase koi. Etu time te etu government job kura etu employee tu hoile office te thaki nai koi ase. Tai late ja nimite. To tai ke notice issue kurina ase, apni late ahi ase, eneka na thik nahoi koina. To etu ke jawab dina aro likhina ase etu employee para tu, etu tai laga officer ke tu, apni bi late ahi, etu nimite moi bi late ahi, eneka likhina ase koi. To etu manu para tu koi ase, moi tu hosa laga jawab hi dishe koi ase. Tai officer bi late hi ahi, etu para tai bi late ahishe, eneka koishe koi ase. To ekta phujur te hi tai age aha para tai ke nadikhia laga ase. Apni jaldi ahibi, moi bi jaldi ahibo, time te ahile moi bi time te ahibo, apni time te nahi, moi bi time te nahibo, eneka likhina ase, eneka koi ase. PM Modi para koi ase, NDA laga government para tu le 10 crore nishina fake beneficiaries khan, etu janam bi pa nai manu khan, thake nai. Hoile bi misha mishi la naam te para poisa etu kunba khan leader khan para, officer khan para poisa chor kurina khaina boha tai khan la naam te para olai na kha, etu pon kuribole parishe, etu rukhai dishe, eneka koi ase. IMD para tu le aha 4 din te India te alag alag states te barish giribole ase, eneka koi ase. Moikhan Nagaland bi mili ase. Etu tu koa nishina giribole nishina ena koa ase. Giribole hi ase ena nahoi. Hoile bishi bar tu ahi thaki tahan para ena predict kurishe koile. Apni khan dikhibo para etu tu le aji Uttarakhand te hoishe koa ase. Ekta gari tu landslide girina thakia te jabardasti par kuribole koshish kura tu eneka ulta hoina accident hua giria tu dikhibo pari ase. Etu nimite eneka ajikali moikhan phale bi bishi mati khan girina thaki, ena te jabardasti nakuribi. Etu la video tu Gujarat laga city te alag alag jaga te bishi jaga te pani khan jama hoi kena ase, ena koi ase. Manu mura laga chamba la tu report tu hua nai, hoile bi yate moikhan dikhibo pari ase, gari khan bi bishi eneka pani te phasi kena thaki ase, aro ghor laga ghor majo khan te bi eneka bishi pani khan jama hoina, aro nala khan nishina hoi jaina pani jai thake tu dikhibo pari ase. Assam laga Dhemaji te Japanese encephalitis para charjun manu ke morai dishe koi ase. Etu bi ekta muchur para kamrai laga hi bemar ase. Etu bishi khatarnak ase. Moikhan Nagaland te bi ja sal ena la bemar bishi lagishe. Aji phujur te bi North Kashmir laga Kupwara district te duijon terrorist ke security forces khan para morai dishe koi ase. Etu hafta te ekla para atjon terrorist ke morai dishe eneka koi ase. Apni khan dikhibo para etu la video tu le UK laga ekta nodi tu le orange aro electric blue hoi jaise koi ase. Etu tu le clothing dyes khan, etu kapra khan te color kishim kishim thale la, etu nishina tu le color para eneka nodi te phelai dishe koi ase. Etu piche te pura orange aro eneka blue hoi jaise eneka koi ase. Russian leader ekjon para tu le koi ase, etia Wagner Russian private military laga company tu le Belarus te ase. To etia tu Russia para judi NATO nations khan logote strike kuribo koile, attack kuribo koile sosta hoishe ena koise. Hoile bi etu Russian laga alag lawmakers, leaders khan para koa aro Putin para koa tu kotha alag olai ase. Aro etia tak bi koa nishina Wagner la chief tu le morishe na jail te ase, najane ena koa ase. Kila mane etu tahan para Russia sipai ke luina aro Russia ke attack kuribole gura piche te deal banai na Belarus te jabole koise. Belarus te bi nai, Russia te bi ase na nai najane. Ek bar bi etu piche te tai etu video te ena kotha kola nai. Etu age te tu le hodai video banai thakishe. Tai phone te para bi ena banai na thali thakishe, Telegram laga channel khan te. Etia ekta interview te bi ahala bi nai. Tai para video banai na share kura la bi nai. Etu la para manu khan suspect hoi ase. Aro Putin para koise, etu Wagner tu le legal nahoi Russia te. Etu para tahan tu exist hi nakore, ena koise. To ena alag alag kotha wala tu khobor huni ase. South Africa laga president para koa ase, judi South Africa para Putin ke arrest kurishe koile, etu tu war declare kura nishina hoi jabo. Etu nimite tahan tu dhuribole naparibo, ena koa ase. Aro BRICS laga summit koa nishina etu South Africa te ase etu bar. Hoile bi tate Putin tu le arrest kuribole laga jinta te para attend nakuribo, ena koa ase. Kile Putin bi najai aro South Africa para bi ahi dibole mon nai koile, South Africa tu le ICC, International Criminal Court bhitor te ahi ase. To South Africa te Putin tu ahishe koile ICC khan para arrest warrant issue kurishe, arrest kuribo lagibo. Etu kuribo mon nai. Etu nimite etu Putin tu le etu bar BRICS summit te najabo eneka hoi ase. Aro Russia para tu le Ukraine laga jaga Odessa koina thakia, etu Ukraine laga main port ase ena koise. Kuntu te para etu ship khan ahina khara kure aro tate para load khan kurina khala khan loikena dusra khan te jai, etu nishina laga koa ase. Straight dui rati, chakali rati aro chakali porson rati eneka attack kuri ase eneka hoi ase. Aro Russia para koa ase tahan para Ukraine la Kharkiv region te railway station bi seize kuri loishe eneka koa ase. Aro Ukraine para koa ase Russian laga missiles aro drones khan tu le etu rati rati tahan ke attack kuribole koshish kura tahan para bishi mari kena girai dishe ena koa ase. Aro Odessa te hi nahoi hoile bi Kiev, Ukraine la capital te bi drone khan para aro attack kuri ase Russia para ena koa ase. Kremlin kunu tu le Russian president la official residence ase. tate laga official pra tu hoile koa ase, Kremlin pra tu hoile koa ase, etu Western countries khan pra tu hoile Ukraine pra Russia jaga te, Russia mati te terror attacks kura, yane terrorist laga kam kura, etu tu nadikhe, nadikha nishina hi pretend kuri ase, eneka koi ase. Aro the US Joint Chiefs of Staff Chief General Mark Milley pra tu hoile koa ase, Ukraine la counter offensive, kuntu Ukraine pra takhan la mati Russia pra chini lua, aro chini lobole fight back kuri ase. Etu fail hoise napare, ena tu ita pra tu kobole napare, ena koi ase. Hoile bi etu Ukraine pra counter offensive kura tu hoile bishi lamba hobole ase, bishi dikdar hobole ase, aro bishi khun phelabole ase, eneka koi ase. Ukrainian Ground Forces laga Commander General pra tu hoile koi ase, Eastern Ukraine te tu hoile situation tu bishi bia ase, ena koi ase. Hoile bi under control tu ase, ena koi ase. Aro Russia laga parliament pra tu hoile Russia manu khan sipai te join kuribole aro tahan mobilization kurise koile, kuntu jabardasti sipai te service dibole hi lage, ena koina last time bi Russia pra luise. Etu nishina lua time te 5 saal pra aro uthai dise koi ase. Poila tu 65 years tak thakise koi ase. Etia tu 70 years. Etu tu bura khan ase, 70 years tu. Etu bura khan hoile bi lobole takhan lagise koile lobole kuri dise koi ase. Etia tu 70 years tak Russia manu khan tu service kuribole dibo koi ase. Takhan lagise koile sipai te lobo koi ase. Etu la video tu aji internet te viral jai ase. Etu tu hoile rare golden water spout ase, ena koi ase. Russia laga ekta river nodi te paise koi ase. Yane bishi kamti etu nishina dikhibo pare koi ase. Etu nodi te pra ola la ekta water spout ena koi. Nagamese tu etu nai naam tu. Hoile bi ena bishi rare, kitiaba olai thakibo ase. Hoile bi olaile bi dusra time te boga ena alak alak thaki koi. Hoile bi etu golden, suna nishina. Ena sida nodi te pra akas te, sky te ena uthia laga tu dikhibo pare, apni ke bi dikhai di ase. Aji la khobor iman thaishe. Moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apna sob manu stay strong, stay safe, pray for the world. Kongnalem.